Nkolaunch inde bursary yane ya saba, I think seventh one, ase nakabete omojumbe 2017. Kera omwaka nabo nkoira ribaga nanye launch natebia abanto inki togokora. Nabo emiaka eyio nachire ao ao, nachire Sameta, nachire Nyacheki, bono Central igaa, rero nachora tiga inche Borangi PAG. Tiri igaa kolaunch ebursary. Ebursary eseinde is perhaps egento ekiya gose egekong'u gokora gose kia maana mono ngokora ase egasi yane nomojumbe. Somo becomes the most important thing you can give to our community. Igo ntaete koa ababasi, that is the right word, koa ababasi chibesa echi mbwate na ababasi nkoa abaibori na abanafunzi. Why? Ekero nkoa omwana echekie nare kobatimoa Omoibori oyo ngocha korigia arenge gose neng'ombe aoni, amorwere agende esukuru, naende omwana anyoruka. So ekero nkorwa chibesa echi iga, iga emineti ng'a naeire omoibori chibesa echio, namotangeire chibesa are gocha korwa nchigende esukuru. Rero igo naende nkobatebia, nko break down kera eward chibesa irenga abana bakonyora be ward eyio. Eward entang'ani naende nabo ekworokia esize ye ward eyio etang'aine ase chibesa chinyinge chionsi neche eward ya Nyacheki. Nyacheki iga ebwate abana elfu moja mia tatu tisaini babwate chi baire chibursary chikoira milioni kumi na moja 745, 11,745,000, nkoa eward ya Nyacheki today namatuko bakoicheka. Eward ya kabere ne eward ya Bogetaurio, basi Bogetaurio, basi Bogetaurio igo nkoa ward abana 1168 bakoira milioni 10,160,000, 1,168,000 students taking 10,160,000 Kenya shillings. Number 3 ne ward ya Bas Central aase tore iga ekoira iga ebwate abana mia 1083 nkoa rero chibesa chimilioni 985,000, 9,085,000, 9,085,000 eward ya Bas Central ase tore. Eward ya Sameta Mokwerero, Sameta Mokwerero iga ebwate abana 705 tokoa milioni 7 milioni 7,765. Bas Chache yaimprovire sana this time ebwate abana 601 bakoira milioni 5,125. Bas Masige East, sorry, onatuma Bas Masige West abana 642 bakoira mia milioni 5,285. Bas Chache abana 601 bakoira chimilioni 5 na 125,000. Masige East abana 608 bakoira milioni 5 na shilingi 55. Basi Boitang'are abana 563 bakoira 400,665. Abanto baminto etoto chibesa chionsi pi nkoa abana babo basi omwaka oyo the highest narure ever milioni 56,865, 56 million 885. Ekegwanda eke nagechora kere very significant. Mimi nimekuja huku kuzindikisha mjumbe wangu na kumwambia ile kazi nzuri ambayo anaendelea kufanyia watu wa Bobasi aendelee. Mheshimiwa Obiri ntaita gwakira mbuya mono sana. For the first time kwabekire Bobasi ase map ya magenderero. Nkokobwate story naende any support you need korwa ase aba MCA bonsi nkokobwate story mbuya mono. Mheshimiwa Innocent Obiri, ntagete gokoiraneria mbuya mono sana ase eng'encho ase oborai bwao obegete agenda ye chisemi koba number one. Ekero narigereria the allocation ye chibesa kwabegete ase bursary, if my calculations nchiri wrong, nobegete about 24-25% ya total allocations ye financial year ase eng'encho otagete abanafunzi baito banyore chisemi. So hongera na tunakupongeza. Na intwe buna members of the county assembly, we are supporting education 100%. That is why naitobegete chibesa chiokoru bursaries, ntwarwete chiform, chichekinchire tayari, emechandoro emekeigo ye budget which we sorted today, iga abantu baito mbachi banyore chibasari. 8600 abechi university naire bursary. 28,600 students naire abana be bursary. Nechi tertiary, echi nechi college chabo KMTC, nechi Teachers Training College, abana 17,500 naire bursary. Igo ni nomogoko rero korenta basari ituko ria rero. Ntagete gokwane point eyemo tindi gochiare. You know, chiche kechi nchianyore twake. Abarai mbare iga abajumbe be county. Na ile notachio omojumbe bwe county more aware for the first time chibesa nchiri gocha ese chi account yetu muna chiagachire konya. You are doing to your people is the best thing that God will reward you. Korera abantu bao naende bae chibasari. Narigereria korwa wodi ya Boitang'are. Lakini origereria Boitang'are ase list ya ng'oroki nere siegete ase chibasari. At 4 million. Ewodi yane hapa Central ebwate 9 million. Ewodi ya Nyacheki narora ebwate 10 million gose 11. Yabwate unakokitauni. Kwa hivyo ni mtu mkarimu na tunakuombea wewe endelea kukaa namna hiyo. Next time Central isonge ikuwe number 1. Ekero nairete chikura, and I didn't do much. Chibesa na yetu nkaira na abana nchio ngutangaza kama kawaida nkabagera abana ekero omwaka omotang'ani na emiaka yonsi nabo omojume igo narenge korwa shilingi 7,000 ase abana ba university. Chitasheri nabo bare konyora 5,000 na baketwa bae 7,000 echio. Very special cases abana bataka ko batwarenge 10,000 but the average yarenge 7,000. Bono iga korwa shilingi 7,000 twamentire bono iga abana bakoichi cheki bechi university bonsi pi igo bakoiya cheki ya shilingi 10,000. Aida ntoa mindole mi tell you. Abara imbate na iga bate wasinene. It is true. Baria balimu, you know these things. Ekero all factors che constituency to real area yoka. Real area chi constituency chiri north eastern chiri rural chiri chinene kugwa basi. Lakini real area na population and infrastructure constituency teyo Kenya ebwate chisukuru chinyinge kobwabo basi bakombolio na kiono kogamba igo mbwate chisukuru 200.